Bergerac. E ben, Elias, avètz vist quina tempèsta qu'avèm ajuda l'autra nuèch? Un vent a 140 a l'ora, ils ont dit a la television. Quin desgast! A ieu, ça m'a foutu une trentaine de peupliers sur la route. De piuls atal, eh? Mais enfin, aquò's pas res, c'est rien ça. Figuratz-vos que lo lendeman matin, m'arriban a l'ostal tres joves, des jeunes un peu marginaux et toxicos sur les bords. Avián plus de teulada a lor ostal. La Marie, ma femme, elle a voulu les garder. Quin afar! Quelle aventure! Nos an fotut una pagalha, aquestes tres pintards. Mais enfin, vous allez voir ça vous-même. Voici donc La Podra d'Escampeta, une pièce occitane en trois actes de Jean-Claude Hébrard. Çaquelà, quina nuèch qu'avèm passada! Quina tempèsta! V'avián dich al jornal que fariá plan maissant temps, mès cresiái pas que choquèsse tan bèstia. E lo portal de la granja es tombat. Amai i deu aver de canals qu'an fotut lo camp, almens. Ah, per bufar, bufava. Oh, ieu ai pas clucat l'uèlh de la nuèch. Tot petava de pertot. Lo contravent de darrèr a macat a tengut. Ba t'aviái dit de tornar far la viròla, mès escotères pas res. Adieu, es pas cada jorn que fa maissant temps atal. Mas cal montar sus las teuladas, per almens. Coma s'aviam pas pro trabalh, puta de vent. Ah, per bufar, bufava. E ieu o sabi. Bon, allez, Santon, vas anar a l'estable, tu. Ieu vau far un torn entà per aquí per veire se i a quicòm de copat. E agacharai de la Blanca que i a 15 jorns qu'es a tèrme. E bufava talament. Escota, Batista, ieu m'èri levat per pissar tranquillament. Mès que sabes que me caliá tenir a la cantonada, ieu? E amai que quand soi tornat aviái las sandalas totas trempas. Batista, i vas a l'estable o cal que t'i pòrti? I vau a l'estable, i vau. E apèi anirai al vilatge crompar de tabat amai un briquet que n'ai plus, ieu. Vai surtot crompar de tabat, qu'aquò te crebarà un bocin mai, vai. E, Batista, pensaràs a tornar far la viròla. E s'aviá plogut enquèra rai, lo milh auriá cabussat. Mès non, res, a quitament pas bonhat la popa. E ben, plan dormit, eh? Ah, avètz pas entendut lo vent? Lo vent? Quin vent? Ai pas entendut res, ieu. E ben, e apèi disètz que dormètz pas? Tot petava de pertot, lo quite contravent, lo quite portal de la granja es tombat. Coma èra vièlh. Èra vièlh, èra vièlh, de segur, mès quand même lo vent que l'a fotut per tèrra. E ben, ieu ai pas entendut res, paure. Ai dormit coma un mainatjon. Oh, si, un còp èra, m'a semblat entendre quicòm que ronflava. Mès èra luènh, plan luènh. E ben, mès devètz aver de borra dins las aurelhas, apparament. Ah non, ni de borra dins las aurelhas n'ai pas, eh, perque lo coiffeur las me còpa. Mès es pas lo primièr còp que fa, eh. Me soveni qu'un còp en 46 o en 47. Non, en 46. E ben, te fotèt una tempèsta tanben. E a Cantièr i aviá un casse plan bèl. E ben, lo derreguèt. Ah, mès èra bèl, eh? Plan bèl. Mès, oh, de vertat, se a fach tant de vent, lo guindolièr deu èsser tombat. Aquò, sai pas, eh, perque soi pas enquèra sortida defòra. Ba, vau anar veire, te, me passejar. Paure Gentil, se fa vièlh, tè. De còps que i a, ditz que dòrm pas, e l'entende roncar tota la nuèch coma un avion. de ma vida avèi vist quicòm atal. Es una pietat, es pire qu'un bombardament. Salopariá de vent. E ben, mès que i a, que se passa? B'an tot bricat. Los piuls de la pradèla, totis per tèrra, entrafoliats. De piuls atal, copats pel mièg. Me'n dobtavi d'aquò. Un maissant temps parelh, e surtot que n'i a una trentena que son en travèrs de la rota. Lo bolangièr recòpa res de passar. Me demandi cossí. Ah, ieu o sabi, e lo vent. E a bufat e patatrac los piuls. E ieu èri sortit per anar. Va caler far quicòm. E benlèu cal anar manjar la sopa. Enfin, i sèm pas oblijats, es pas benlèu enquèra aquesta. Benlèu. Benlèu que te copa pas l'apetit a tu, aquò. A ieu, me crèba. Allez, cridas pas atal, quand même. Mès va caler tirar aqueles piuls, totis un sus l'autre, se van pas tirar totis sols. E per dessús lo mercat, aquò's amb lo tron que la Blanca va vedelar. Puta de vent! E ò! Se solament l'autra nuèch èra capable de far quicòm. E ò! Cal! Cal, cal! Mès tu, pardí! E ben, lo guindolièr es pas tombat, eh? E portant i a un brave trauc dins la camba, eh? E ont anatz vos amb aquelas bòtas plenas de tèrra? Es pas un estable de pòrcs, aicí! E ben, aviái dit qu'aviá plogut. E las ai metudas, eh? Ben, son pas salas, eh? Las ai fretadas per l'èrba. E ò, fretadas per l'èrba, fretadas per l'èrba. E apèi, es ieu que freti lo pasiment. Batista, diu a ton paire de quitar aquelas bòtas còp sec. Es estat lo monde dintravan de las bòtas, amai vivián. Èra pas tan bavard coma ara, tè. E diu, Batista, diràs a ta femna qu'èri aicí abans ela. E las bòtas las quitarè se vòli. N'i a pro d'aquò, toti dos. Tu vai me quitar aquelas bòtas e tu quita de rocolar, se te plai. Ah, mès avèm un afar a reglar plan mai important qu'un bocin de tèrra sul pasiment. Avèm de piuls a tirar de per la rota. E se i a un accident, es ieu que serai responsable. E ò, ben, se i a un accident. E ieu vòli dire, se los tiram los piuls, benlèu n'i aurà pas d'accident. E òme! Per los tirar, avèm pas lo tractor. Fa una setmana qu'es en pana. Me demandi que ne fan a Montalban. Lo devon aver demargat de pertot, parament. E i cal anar telefonar per veire. Ah, es estat ande las vacas, tombavan pas en pana, tè. E te lor fotián la joata, e ardit. E lo Toèna de Cantèl, l'avètz totjorn, son tractor? Ah, pardí. Amai es polit, mès cossí me demandas aquò? I vau telefonar per veire, per aqueles piuls. I pòs telefonar, se vòs, mès es pas aicí el. Ah? E ont es anat? A l'espital. A çò que paret que i an tirat un vèrm solitaire. Ah, mon Diu, mès per aquò qu'èra tan magre! E ò, d'après çò que m'an dit, quand manjava, l'autre dedins engolava, diu. Atal, aspirava. Si, si, es vertat. E amai, a çò que paret, fasiá mai de 3 mètres del cap als pès. Me cal trobar un tractor. N'as qu'a demandar a Malhet lo factor. N'a un, e diu aver lo temps, trabalha pas que 3 jorns per setmana. E apelatz aquò trabalhar, vos? E lo factor se passeja amb una autò. Es estat trabalhar, ò, en bicicleta, un sac sus l'esquina. Amai las rotas èran pas bitumadas. Remarcatz que benlèu èra pas mai traucada qu'al jorn d'auèi, mès enfin. E cresetz que Malhet vendrà amb el tractor? E pardí, de segur, sarà plan content, surtot se i pagui la sopa. Amai sa femna, la Lucie, sarà plan contenta tanben. Per çò que paret qu'a soent de visitas. Coma ditz l'autre, c'est mieux d'esquina qu'un lapin. Fot-me lo camp a l'estable, tu, e ocupa-te de la Blanca. Eh? Òme, es vertat! Un lapin d'esquina. Ieu fa polit, aquò. Ont es qu'èra una cunhata que li aviá al telefòn. Ah, aquí-lo, quand même. Ah. Alors, Maillet, Maillet, voilà, Maillet Victor. Allô, monsieur Maillet ? Ah, c'est toi, Victor ? Oui, ici, c'est Baptiste Poussou. Eh, comment bien le pays. Et toi, tu es en repos ? Oh, me'n parla pas, es un desastre. Ici, c'est pareil. Tu sais les pioules que j'ai à la Pradelle ? Eh bien, tous par terre. Il y en a une vingtaine en plus qui sont en travers de la route. Je peux plus passer per anar a Vaselhac. Non, non, on ne peut plus passer. Oui, alors, je te téléphone pour te demander un service. Est-ce que tu pourrais venir avec le tracteur et la remorque pour m'aider à les enlever, ces pioules ? Et moi, comme fait exprès, je l'ai en panne, le tracteur. I a una setmana que je monte là. Oh, bah, sabi pas, mais ça a l'air grave. Moi, tu sais, la mécanique, ils m'ont parlé de l'arbre à cames. L'arbre à cames, oui. Et oui, crac. Et en plus, la Blanche me donne du souci. La Blanche, oui. Comme la poudre. E ben, es plan brave, tè. E ben, ba sabi pas. Tronçonneuse et hache. Hache, bien sûr. Doman matin ? Mais oui, i a pas fèc a la paissèla. Doman matin, avant de brilhar, aquò vite. D'accord. Entendu. Je te laisse, Victor, que j'ai quelqu'un là. Oui, c'est ça, à demain. Oui, oui, va plan. La Marie tanben. J'y manquerai pas. Bonjour, messieurs, je m'excuse de... Eh, senhor Batista, i a una dama que te demanda. E que volètz-vos? I a plan temps que sètz aquí? Oh non, pas très longtemps. Voilà, excusez-moi de vous déranger, mais avec mes copains... Vos copains? Quini copins? Ont son vòstri copins? Ils sont là, derrière la porte. Eh, senhor Batista, que vòl aquela dama? Salut. Salut. Eh, senhor Batista, que son aqueles galhards? Je vais vous expliquer. E afanatz-vos alavetz, per çò que ieu n'ai pas tròp lo temps, e de piules que m'atendon. Ça fait trois semaines qu'on était en vacances dans une cabane à Montcalvignac. On était peinards. Mais voilà, cette nuit, le vent a soufflé le toit. Alors, on est allé voir le maire qui nous a conseillé de s'adresser à vous. A ieu? E per qué far? Ben, on a pensé que peut-être, chez vous, on trouverait de quoi se mettre à l'abri pour quatre ou cinq jours. Fasèm pas aubèrja aicí. Allez, allez! Mais laisse tomber, Pat, c'est des ploucs. Allez, monsieur, soyez sympa. On restera pas, hein. Juste le temps de s'organiser, après, on file rejoindre des potes dans l'Ardèche. L'Ardèche, mès quina lenga, aquò? E i fa freg l'ivèrn? Et même si vous avez des petits boulots à nous faire faire... Eh, des boulots, non mais t'es ouf, eh. On va pas se mettre à bosser, faut pas charrier. Aïe, quoi? Je t'expliquerai. E qu'es aquò que vendon aqueste jove? Res. E se vòl pas dire gargòla? E qual son aquel monde? E lo vent que lor a descapelat la cabana E bon, lo lotjar aicí, voilà, as comprés. Eh ben, i mancariá pas qu'aquò tanben. Oh, mais madame, on peut faire du petit boulot. Ah, ò, e que sabètz far, tu, coma trabalh? Perque m'avètz pas l'aire plan descopat. Surtot aquel aquí amb sa mandolina. Eh, mais laisse tomber, Pat. J'aime pas les meufs qui se paient ma tronche. Eh, escotatz, sabètz pas mólzer las vacas, ni mai relevar la vinha. Fa que alavetz... Mès, atendètz, podèm benlèu trobar una solucion. E de qué t'ocupes, tu? Mès daissa-me far, es mon idèia. Vous êtes sympa, vous. On ne vous demandera pas d'argent. E ben, i mancariá plus qu'aquò. E ieu me regarda pas, e me sembla qu'an pas l'aire valent. On vous remercie. Et si ça peut vous rassurer, on ne dira rien de ce que j'ai entendu là, tout à l'heure au téléphone. Je me comprends. E ben, avètz de chança. Solament atencion. Aicí de pichon trabalh, n'i a pas. I a que de gròs trabalh. E i a tanben qu'avèm pas de plaça per lo far dormir. Oh, mais ça, ce n'est pas très grave, hein. On peut coucher dans la paille ou dans le foin. Ah, ò, ensemble? Eh ben ouais, quoi, y a pas de lézard. E ben, seriá bien tornau que vegèsse lo còp. E el aquí? Es mut? Le Hollandais, oh, t'as vu, il est classe. Eh, mais c'est pas le genre de mec à faire des discours, eh, si vous voyez ce que je veux dire. Mais enfin, eh, Baptisto, Baptisto, qual son aquel monde? Va t'explicarem. Baptisto, te cal venir, i a la vaca que cresica. L'aviái oblidada, aquela. Eh, Marie, pòrta una grajala e d'aigardent per fretar lo vedèl. Eh, faut pas compter sur ma pomme pour sortir le fumier de ces guignols. Eh, eh, Pat, qu'est-ce qu'on fout dans ce trou ? Eh, j'espère qu'ils sont clean, les guignols. Sinon, je leur pète la gueule, moi. Calme, Joe. No problem. Écoute, Polo, on est au chaud, on aura de la bouffe. Pour le travail, on saura bien toujours se débrouiller pour ne pas trop en faire. Oh, et puis, je te dis pas, mec, mais on est tombé au paradis. Eh, qu'est-ce que tu racontes, hein ? Je raconte que si notre réserve s'épuise, on va pouvoir faire des stocks pour peu qu'on se débrouille. Eh, des stocks de quoi ? Ben, de came, pardi. Il en reste pas des masses. Eh, mais ferme-la, oh, t'es folle. Mais calme, Polo. T'en fais pas pour la ruine. Il a quelques fusibles qui sont nazes. Eh, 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 Pat, elle est où la came ? On charge et on s'arrache. Calmez-vous, les gars. Quand je suis entrée tout à l'heure, le patron était au téléphone. Il me tournait le dos et il parlait de crack, de hache. Oh, la crise ! Tu l'as dit, mec. Il a même parlé de la Blanche. Oh, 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 eh, eh, de la Blanche ici ? Oh putain, ils en ont pas la gueule, hein. Justement, c'est une couverture. Et puis, tu sais pas la meilleure. Paraît qu'ils ont quelque part un arbre qui donne de la came. Non ! Je te jure, il parlait d'arbre à came. Ieu te i compreni pas res. Vòlon de cana, portant son joves enquèra. Gaffe les mecs, voilà du monde. Bon, allez, per dormir, anirem sul trastet al dessús de las vacas. Saretz cauds aquí. Amai poiretz donar un còp d'uèlh al vedèl de temps en temps. Eh, eh, non, mais... Es aquò o res. Ce sera très bien. Lo Janton vos farà veire l'endrech. Eh? Janton? Ò ben, lo Janton va arribar e lo veiretz. Polo, is it okay? Yes, it's okay. He agrees. We can stay here for a couple of days. We will sleep tonight in the loose straw above the cattle shit. Above cattle shit, qué vòl dire aquò? Qu'es aquò qu'avètz dit? Aimi pas tròp que lo monde parle pas francés chas ieu. Je lui ai dit que c'était d'accord pour rester ici pendant un ou deux jours et qu'on allait coucher dans la grange. Above the cattle shit. Allez, i torna. E tot çò que sap dire, aquel artista? Pel trabalh, vos avertissi, i va ben. Lo vent nos a bricat los piuls, nos anatz adujar a los explotar. Eh, des arbres comme ça! Ah ouais, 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 e l'arbre a ca. Mès i bèstia, que lo dròlle! Mès vos cal far doçament, pichona, dejà que l'autre es tot agrupit. E, justament, diatz, vòstre olandés aquí, a pas l'aire plan galhard, es blanc coma un lençòl, tremòla. Eh, mais il est en manque, vous savez ce que c'est, vous. En manque, en manque. Ouais, en manque. En manque de sommeil. E diu pas èsser en manca de trabalh, totjorn. Periòde de sang de navet. Monsieur. Monsieur. Es tu lo mossur Andolha? Qual, ieu? Ah, e ben, plan lo primièr còp, ieu. Ah. Alors, ça va? Oui? Eh oui, eh, on a bien le temps de devenir malade. Eh oui, quand la santé va, tout va. Eh, i a que le temps qui va pas, eh. Avètz vist cette secada? Pourtant, de quauqui ans, i a quauqui... Eh, Batista, se lo comandes pas, te va far la meteo jusqu'au mejorn. Bon, Dieu, pren-los e fai-los montar al dessús de las vacas. Mès cossí los vòls far montar sus las vacas? Las vacas son pas de chavals, aimon pas qu'on lor monte dessús, a part lo taure, pardí. Eh, explica-me tu, ieu me còpo lo cap, aquel innocent. Eh, los vai menar a la granja. E al dessús de las vacas i a lo trastet. Los i fai montar per l'escala. As comprés ara? Ah! Allez, venètz que... Eh, e ne profita pas per far la sièsta amb elis, a pas acabat la jornada enquèra. La sièsta, se va caliá, la fariái. Amai es pas per me vantar, mès la pichona, se va caliá, tanplan. Eh, Tantó, per l'escala, montarai davant, pas darrèr. Vai, es pas lo tot d'aquò, mès ieu me caldrà telefonar a l'assurança. Me donaràn pas grand causa, benlèu. E val mai un pichon grand causa qu'un gròs res de tot. Allô, Groupama? Eh? Ah, i a lo respondut. Allô, ici c'est Baptiste Poussou de Cansiguier. Enfin, de Vazerac. Dites, faudrait venir rapport à la tempête. Ça m'a foutu les pompiers sur la route. Voilà. Allez, bonjour. E ben, quand même, al prètz que nos fan pagar las assuranças, es aquel Groupama, poirián metre qualqu'un per respondre al telefòn, òme. E qué poiriái me dire çò que comptai far d'aqueles tres pintards que son sul trastet? E son venguts per se metre a l'abric. E ne profitarem que son aquí per lor far tirar aqueles piuls. Oh, tira, tira. Lo olandés va pas tirar grand causa. lo Victor. Dintra, dintra. Mès t'atendiam pas que doman. Bonjour Baptiste. Et bonjour. Bonjour Marie. Alors le papy Poussou, comment il va ? Eh, coma mièlhs de gaire. Oui, je passais dans le parage, alors je me suis dit, tiens, je vais faire un saut chez Baptiste pour voir un peu le matériel qu'il nous faut pour demain. Asseta-te, tè. Vòs un veire de cafè? Non, merci, moi le café, un le matin, et puis voilà. Un travèrs de vin blanc, alavetz. Jo soi coma tu, que lo cafè, aquò... Allez, a la tia! Ne vòs un bocin, tanben? Bon, tant val. Ah, rèsta, rèsta, vai que lo meu uèlh. Ah, merci. E a la vòstra, eh? Alavetz, te derenga pas de venir doman del tractor? Pas du tout, je suis en RTT toute la semaine, alors pas de problème, je serai là à 8 heures, si vous voulez. Aquí lo patron! Trabalhes pas auei? Salut Jatou, je suis en RTT ou en récup, comme tu veux. La récup que manja, quò, l'ivèrn. As vist lo trabalh que nos a fach lo vent aquesta nèt? E avèm de qué far doman. E en plus, coma te disiái al telefòn, ai pas lo tractor, es en pana. Se pòi venir, aquò m'arrenga plan. E avèm recuperat dos galhards, mès sabi pas se son bons a quicòm. Los farem tirar las vacas de pels passes. Coparem de bilhas de 2 mèstres e amb el tractor las me portaràs de cossí tu. Pas de problèma. E jo, belèu, vaudrà mai que demorèssi aicí. Aicí? E per qué far? E va te sabi, e per far lo palhat, la pastura. Innocent, vai! Vendràs amb nosaus. E figura-te qu'amb los dos galhards, i a una dròlla luserpida. E a l'autre ensaurit aquí, i a testat dins l'uèlh. Qual? Jo? Mès m'a pas testat enlòc, jo disi aquò. Sacré Jatou, tu es un rude, toi. T'as pas de femme, mais tu t'occuperais bien de celle des autres. Victor, te cal pas dire aquò, tu! Revenons aux choses sérieuses. Demain, je porte la tronçonneuse et un câble d'acier. On ne sait jamais. Amai de cunhs tanben. Mès d'aquò n'ai que sobraves. Amai, per portar los piuls, te caldrà prendre la remòrca. Enfin, vaudrà mai, belèu, vaudrà mai. Allez, je continue. Merci pour le blanc et à demain. Au revoir, papy, et portez-vous bien. Adissiatz, a doman. A doman. Bon, trobarai l'essença per la tronçonusa, tu. Lo bidon es sus l'estatgèra del garatge. Mès va sabi ont es, ne meti cada dimenge dins la mobileta. E amai, belèu, ne deu pas demorar plaça. Ah, coquin de, coquin de! Ah! Alavetz, lo Jatou vos a fach veire l'endrech? Oui, ça y est. Oh, es pas lo grand luxe, mès avèm pas res pus. E nani. Ouais, ça pourra faire, faute de mieux, hein. E faudrà bien. E rapelez-vous de çò que vos ai dit. Vous vous amusez pas à fumer, hein ? Je veux pas de ça. À cause de la pasture. Eh, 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 on a compris, c'est pas la peine de gueuler, ouh. Eh, mès pas res, jo i soi abituat, i a de jorns que... Tu, cala-te, e vai-te'n lor far veire lo trabalh a far a la pradèra. Coma aquò doman seràn pas suspreses. What's the job ? Eh, putain, Patricia, qu'est-ce que c'est que nous avons à faire ? On va aller voir. E parla plan l'estrangièr, aquel olandés, eh? Eh, es pas la pena d'i anar, vos. Mès que si, la passejarà, aquò. Enfin, coma voudrà. Finalament, amb aquestei galapians, vau benlèu far un afar. La Maria a agut una bona idèia. Eh, qu'est-ce qui se passe là, oh ? C'est quoi qui vous défrise ? Qué se passa? Aquel crèba-fam, lor aviái dit de s'ocupar del vedèl. Pensa-te! An fach la canlèva tota la nèch e dins aquel temps lo vedèl podiá plan crebar. Eh, mec, faut arrêter de nous prendre pour des Mickey. Figura-te que coneisson pas quitament un vedèl, c'est dire. Eh, calmos, oh, on l'a vu, votre veau. Eh, il était peinard. On a vu le veau, les vaches et même le gros rouge au fond de l'étable, alors. Polo, ai entai. Qué ditz? Eh, il dit qu'il est fatigué. Eh ben, la jornada comença plan. Se l'ase se levèt. Eh, anatz-vos lavar lo mofidor, vos desrevelharà aquò. Avètz d'aiga dins lo naut de las vacas. Eh, balha-lor de sabon e un cabeçal, tu. Eh, non, mais... Ah, e fais pas l'intéressant, toi, hein, ou je vous fous dehors. Et puis, la nuit prochaine, pas la peine de compter coucher dans la grange. Ah, non! Ah, e cossí aquò? Per çò qu'aqueste matin, tot aquel monde fumava de cigaretas ponchudas que pudián qu'enracavan. Eh, vous allez pas nous faire un sketch pour un petit pétard. Eh, où c'est qu'on va coucher alors ? Dans la remise, là-bas. Aquí poiretz fumar tant que voudretz. Ouais, ça va. Eh, c'est quand qu'on bouffe, là ? Lèu! E lo Janton, ont es passat? Ont es passat, lo Janton? Ah, quand même! Eh, ont èras tu enquèra? Dins la, per aquí. Cala-te, tè! Allez, anatz-vos lavar totis dos que vos farà plan ben, vai. E apèi vos portarai lo dejunar. E n'avètz pas un siègre, vos tanben, sarà pas de luxe. E afanatz-vos qu'avèm de trabalh, eh? Damòra aquí, tu, se te plai. Lo Victòr nos diu atendre a la pradèra amb el tractor. Anirà caçar la piassa, los cunhs e la tronçonusa. Ont es la tronçonusa? Bon, i vau. Trobariá pas una vaca dins un estaplon. Ah, lo tipe de Groupama risca de passar. Qual? Groupama, l'assurança. Ah, qué me cal dire? E ben, te cal explicar per aqueles pions. Aja pas paur, ne cal demandar plan per aver grand causa. E afana-te de portar lo dejunar als autres. Ah, oh, avètz jamai una taula dins l'ostal. Oui, oui, je badge. Eh, Pat, où c'est que tu as mis le sac ? Ah, là. Tiens, Chouan. Avec ça, tu vas planer. C'est-à-dire, E qué fasèm aquí? On avait oublié notre sac, alors. Ah. Sorry, how are you? Eh? Sorry, how are you? E ben, vos pòdi pas dire, paure. On se casse, il me faut ma dose, merde. Bon, on y va. Bonne journée. A parlar, ère fièra, maissanta mina, eh? Se deu far de picuras, per lo mens. Que parlatz de picuras, vos? Ben, lo olandés, aquí aviá una seringa, se deu far de picuras, per lo mens. Jo las aimi pas, las picuras. E me'n fasquèron l'an passat per la prostata e es pas bon, aquò. Tè, on diu qu'i a un autò. Ah, ten, vau veire, ten. Ah, dintratz, dintratz, madama. Eh, Marie, i a una dama que te demanda. Bonjour, madame. Adissiatz, vos coneissi pas. Je suis l'agent d'assurance Groupama, si vous voulez. Ah, sètz madama Groupama. E justament que lo dròlle vos a telefonat aièr. En effet, j'ai eu son message sur le répondeur. Si j'ai bien compris, vous avez été sinistrée la nuit dernière. E òc, figuratz-vos, madama Groupama, que se vos avèm fach venir, es a causa del vent que nos a bricat totis aqueles piuls. Je m'en doute bien. E alavetz, anam poder tocar quicòm? Ah, pas si vite. Est-ce que dans les dispositions générales du contrat que vous avez souscrit, il est mentionné l'indemnisation des dommages aux biens résultant des catastrophes naturelles ? Me demandatz de causas, aquiu. Quel est le montant de votre franchise contractuelle ? De qué? De votre franchise. Franchise? Mès vos parli francament. E vos disi francament que compreni res a vòstre bazar. Fa que me podètz pas dire s'anam tocar quicòm. Es que sabètz que son de pèrtas, aquò. E lo Batista. Écoutez, en cas de sinistre, l'assuré est tenu de justifier de l'existence de la valeur des biens endommagés, ainsi que de l'importance des dommages. Éventuellement, se demander si l'événement, à savoir la tempête, peut entrer dans le champ d'application de la loi 82600 du 13 juillet 1982. Le champ, mais c'est pas de champ que je vous parle, c'est de piuls. Et il va de soi qu'une expertise diligentée à l'initiative de... Escotatz, sètz plan aimabla, mès preferariái mai qu'expliquèssetz tot aquò dirèctament al Batista. Oh, a rason la Marie, perque sabètz, lo Batista es un mocin caborrut. E quand se fot en colèra, val mai se tirar de pels pas. Oui, mais monsieur Poussou, votre mari, où est-il ? E ben, a la pradèla que receu aqueles piuls. A, me cresètz, vos, a la vila, que lo trabalh se fa tot sol. E se'n cal veire, sabètz, d'aquestes moments. Aprèp la secada, la tempèsta. Ne vous inquiétez pas. Je vais aller régler cette affaire avec votre mari. Vous me disiez qu'il était à la... A la pradèla, al fons de la rota de Montcalvinhac. Lo podètz pas mancar, la rota es barrada. Je ne vais pas vous importuner plus longtemps. Monsieur, au revoir. Madame Poussou, au plaisir. Je vais régler cette affaire avec votre mari. E adissiatz, madama Groupama. E ben, me demandi plan se l'aurem pas pagada per res, aquela puta d'assurança. Au fait, avez-vous la police ? La poliça? Òme, la poliça es pas jamai venguda aicí. Sèm de monde onèstes, nosautres. La poliça, que cal pas entendre. E jo, dins ma vida, ai atrapat qu'un procès-verbal. E amb la bicicleta per una ampola grilhada. Vous ne me comprenez pas. La police dont je vous parle, c'est la police d'assurance. Le papier qu'on vous a remis à la signature du contrat quand vous avez payé. Oh, mès te sai pas ente es, jo, aquò. Eh, Marie, dins la tireta del bufet aquí. N'i a de papièr Groupama aquí. Aquò. Tenètz, aquí n'avètz. N'avètz qu'a los prendre totis e los arrengaretz amb el Batista. Très bien. Monsieur, madame, au revoir. E atendètz que se vos fa pas res, me vau acompanhar un bocin. La poliça. Que cal pas entendre. La poliça. Eh, la poliça. Vous dites la police ? Ah, justament, la poliça. Il va falloir la jouer fine. Ils sont bien capables de nous faire coffrer, ces ploucs. Tè, tot va plan. Van pelar aquelas patatas aquí, aquelas carròtas e aqueles pòrres. E cal far la sopa. E ben, ne cal veire dins la vida. E ben, que i a enquèra? Que se passa? E avèm cargat la remòrca de Victor, eh? Ò, un brave viatge! De bilhas atal, que pesa una remòrca. Enfin, brèf. Solament, quand avèm volgut recular lo viatge dins l'engar, e ben, paf, èra tròp naut. Voilà. Quicòm que se fot en travèrs. E ò. Voilà. Voilà. Voilà, voilà, voilà. C'est quoi comme bois, au fait ? C'est du bois d'arbre. Mais de quels arbres ? Et du bois d'arbre de piboule. Et puis d'autres. Et quoi comme autre sorte ? E ben, i avèm de cassenats, de castanhièrs, de... Et il y aurait pas par hasard quelque arbre à cames ? De... Ah, aquò, o sabi pas. N'ai pas jamai vist des arbres à cames. Allons, allons, Jantou, je sais des choses. Ah oui ? Ah oui. Oh, mais c'est qu'il a l'air fort, ce Jantou. Eh, oh, pas tant qu'aquò, eh. Mès enfin, es pas per me vantar, eh, mès quand me cal, eh? Mais oui qu'il a l'air fort. Eh, jo, l'òme fòrt. E calrà tornar al trabalh, belèu. Eh, ò ben, èri vengut caçar una còrda, fa que... E ben, fa que va prendre ta còrda, aquí. E vas anar al trabalh. Eh, vòli dire, jo, se n'avètz besonh aquí per la, e lo cotèl, fa que... Fa que prene la còrda, te dejà dit, e fotre lo camp al trabalh. E vist! Mès disiái aquò, jo! Allez! Ciao, Jantou! Pareillement! Eh, vos, vos calrà quitar de far montar la prusina en aquel civet. Oh, la galère! Mais qu'est-ce que vous pouvez être pisse-froid, vous, alors? Oh, pelatz aquelas patatas aquí, e ocupatz-vos de çò que vos regarda, s'il vous plaît. Gna, gna, gna. Si seulement l'autre fada pouvait me dire où sont ces arbres qui donnent de la came. Oh, et puis j'ai soif, moi. Et dites, papy, vous auriez pas un coca ? Un coca? Ah, non, non, ne bevèm pas aquò aicí. Eh, atendètz, avèm quicòm mai, eh. Eh, e d'aquò, mème los Americains n'an pas. Voilà, me'n dirè de novèlas. Allez, a la vòstra, eh. E Ramon, aquò, Tanben, es pas dire la pèira davant la Marie, mès a rason, eh. Quand vos ditz que vos li cal pas far montar la plusinha al Janton. Çò que lo Janton es un mocin fragile sus aquel costat. Alavetz, vos li caldrà pas far aver una congestion, quand même. Vous croyez ? Oui, avètz pas vist que quand vos vira al torn, es roge coma un piòt de grana? Ne volètz un travelet de mai? Ah, non, je vous remercie, c'est très fort. Ben, e ben, va plan, tè. Vos daissi que vegi qu'avètz de trabalh per la sopa. Jo vau anar far un torn. La soupe, la soupe. Ils peuvent pas faire du Maggi comme tout le monde. Eh, t'es toute seule ? Ben oui, comme tu vois. Et qu'est-ce que tu fous ? Vous avez fini ? Ah, fini, oh, ça risque pas. Eh, je me suis tiré en douce pendant que les autres tronçonnaient. Parce que Johan, je te dis pas, il est en crise. Ça va pas ? Au début, il se sentait plus pisser. Et il aurait sorti le bois à lui tout seul. Mais d'un coup, il a craqué. Il est over naze. La giga crise, quoi. Ben, refile-lui une dose. T'es marrante, toi. Eh, t'as vu ce qui reste comme poudre ? On va être vite dans le besoin. Faut ménager, on n'a pas de quoi s'éclater. Ben oui, mais si vous trouvez ces arbres à cames. Ouais, tu parles. Avec Johan, on a bouffé toutes sortes de feuilles dans leur putain de bois. Que dalle. Ah, au fait, il y a une meuf de la police qui est venue tout à l'heure. Oh la vache, eh, t'es sûre ? Je te jure, et c'était une femme. Bon, eh, faut trouver une planque pour les sachets de blanche. On peut plus les trimballer dans ce sac. Faut trouver une planque et vite. Polo, je suis crevé. File-moi un peu de poudre, please. Little bit of powder, please. Putain, mais il est pas frais. Eh, refile-lui une dose. Sinon, les terreux vont se douter de quelque chose. Il tremble comme de la gélatine. Please, Polo. Ça va, ça va, on va y aller, on va y aller. Ça va. E qué fasètz aquí? Sètz pas al trabalh? Eh, c'est mon ami, là, il est pas bien. Ah, alavetz ton amic es... Oui, il est malade. On est venu chercher des remèdes. Ah. Oh! Fasètz pas partida de la raça dels coratjoses. Eh, c'est pas ça, mais... Vos caldrà remenar un brin o alavetz vos tirar de pels passes. Ah, èri vengut vos pausar. Sabiatz pas qu'anavi tornar per la planca. E ben maintenant, la planca, terminée. Tu vois ? Allez, les gars, on y va. Bon, me cal beure un còp, jo. E qué venes far tu aicí? Tè, beu un còp tant qu'ai la boca dubèrta. Oh, a pena, alavetz. Èri vengut te dire que passa pas. Qu'es aquò que passa pas? E ben, lo viatge dins l'engar de Victòr. Passa pas, eh. I a plan, i a plan tot aquò de rèsta. Ben, i aviái dit al Victòr, mès m'a pas volgut escotar. E cossí anam far? E podèm quand même pas demolir l'engar, surtot l'engar de Victòr. Mès, bogre d'andolha, i a qu'a desgonflar las ròdas. Mès es pas de devath que passa pas, es de naut. E ben, urosament qu'as pas de mainatges, tu, per çò que sens aquò, lo regent aurà de trabalh ambe l'ereditat. Qual? L'hérédité, sabes pas çò qu'es? Ah, nani. Escota, t'expliqui. Una suposicion. Metem que ton paire e ta maire agèsson pas agut de mainatges. E ben, Tot a pauc. Es aquò, l'ereditat. A belèu. Mès enfin, aquò farà pas passar la remòrca sus l'engard de Victor. Bon, i vau. Allez, veni ande ieu. Eh, en aquela vitessa, los piolons son pas prèstes d'èsser plantats. Ben, vous êtes là encore, vous ? Ouais. Ouais. Ah, ils sont partis, les ploucs. Ouais. Bon, écoute, on a trouvé une super planque. Pour la Blanche ? Popolo, fais gaffe au vioc. Pas de problème. Ouais. Et le vioc qui pionce, alors. Ouais. Ben, vous l'avez fourrée où, cette poudre ? Mais ton histoire d'arbre à cames, ça m'a donné une idée. Alors avec Johan, on en a fabriqué un. Ouais. Ben, un quoi ? Un arbre à cames, tiens. Eh, on a trouvé un arbre creux vers le fond du pré, là-bas. Un cerisier, je crois. Ouais, pas un cerisier, un guindolier. Ouais, ouais, un cerisier avec un grand trou. Ouais, génial. Un trou vachement balèze. Ouais. Et on y a fourré tout le stock dedans. Génial, non ? Yes, it is génial. Ouais. Eh, personne n'ira chercher notre poudre dans ce trou. Super. Eh, pas vrai, Pépé ? Bon, eh, ce qu'il faudrait, c'est d'arriver à savoir où ils ont l'argent planqué. Comme ça, on n'aura pas bossé pour rien, tu vois. Ouais, ouais, ouais. Ben oui, mais... Si tu te débrouilles bien, on doit pouvoir y arriver. Ouvre l'œil. Ouais. Alors après, hein, dès qu'on a trouvé le magot, on se casse. Ouais, ouais. Mais non, je te dis. Mais enfin, c'est pas possible, mais y a qu'à toi qu'on l'a dit. Et ce matin, quand Johan il se pointe vers le cerisier, il plonge la main dans le trou, que dalle ! Et hier soir, ça y était encore. Il faut se tirer, je te dis. Les Guignols, ils vont nous envoyer les keufs. Ben, et Johan, il est où ? Ben, il continue à chercher, mine de rien. Mais il est en manque, et sérieux. Oh, j'ai les boules, je te jure. Et il nous reste que les seringues vides. Et t'as pas quelques pétards, toi ? Ben, si, mais... Ah, file-m'en. Beaucoup. Un autre pour Johan, parce qu'il va pas tarder à perdre les pédales. Chut, arrête, il y a quelqu'un qui vient. Çaquelà, que put aquò aicí? Mès lo vos cal far secar, aquel tabac. Coneisson pas res, aquestes. Écoute, Patricia, le Jantou, là, il est toujours en train de te rouler des cocards comme ça. Surtout en direction du chemisier. Eh, tu pourrais pas en profiter pour le faire causer un peu ? Si ça se trouve, il a peut-être pas inventé l'eau chaude, mais il sait qui c'est qui a trouvé la planque et barboté la Blanche. Mais si, t'as le ticket, faut tenter le coup. Hein ? Eh, c'est le Victor. Eh, je le sens pas, ce mec, moi. Allez, on se tire, on se tire. Mès es lo diable, aquel jove, là, passa per la fenèstra. Bonjour, papy. Toujours dans la lecture ? Bon, legissi lo jornal per passar lo temps, aquí. Mès i a jamai res sul Vaselhac, là. Ils sont où, les hommes ? Parce que du bois, il en reste, et on a pas mal de voyage à faire encore. Deu èsser a l'estable, pas luènh. O sabe, ieu me lèvi pas de matin. E, remarca, per far res, es totjorn pro lèu. Vous avez bien raison, profitez de la retraite, va. Ah, vous savez qu'on a bien rigolé hier avec les deux Guignols. Ah, ces deux-là, ils n'ont pas déclaré la guerre au travail. Surtout l'autre, là, le Hollandais. Ah. Eh, sai pas qu'es aquò que pensa lo Batista. Enfin, jo disi pas res. E diga, Pepè, avètz pas vist los joves aqueste matin? Ah, nani. Alèz, aquí Victor, cresiái que tornava aqueste après-miègjorn. En effet, je reviens cet après-midi. Mais ce matin, il faudra charger un peu moins haut. Je t'ai porté la tronçonneuse, comme ça, avec Baptiste, vous pourrez couper du bois et faire deux voyages. Ça devrait pouvoir se faire. Jo me mefisi d'aqueles utisses. Ça, Jantou, c'est super. Tu vas voir, avec ça, pour scier une bille de bois, tu te régales, je te le jure, les doigts dans le nez. Ah bon, les doigts dans le nez? Jo cresiái que la caliá tenir, la machina. Tè, Victor, vòls beure un còp? Un doigt. C'est de bonne heure encore, il faut ménager sa monture. Ah, la montura. Eh oui. E pardí, la montura. Pardí, pardí, pardí. La montura. E jo, Victor, te voliái demandar, te i coneisses tu en engrais? Comme tout le monde, un peu. Pourquoi? Per çò que, sabes, al fons del prat, aval. Oui. I a un arbre traucat. Oui, un pommier. Mès nani, pas un pomièr, un guindolièr! Ah, justament, un guindolièr. Ah. Amai que me demandi jo cossí es pas crebat. Oui, et alors? E figura-te que dempuèi quauque temps, avèi remarcat. Parce que je remarque facilement, moi. Bref, avèi remarcat que l'ai vist tornar e dintrava dedins. Alavetz, aqueste matin, de matin, me soi levat, i soi anat, doçament planti la man dins lo trauc. Et tu t'es fait mordre? Mès nani, i aviá pas res. Enfin, si, i aviá un quicòm. Coma un sac. Aluqui lo briquet per veire, e èra plan un saquet de pastique. Oh, oh. Ah, oh. Oh, ben, de pastique, gròs coma lo punh, veses? E dedins, i aviá de pichons saquets de podra blanca, de saquets atal, veses? C'est bizarre, ça. Mais pourquoi tu me parles d'engrais? Per çò que, sabes, la Marie ne met d'aqueles saquets dins l'arrosoèr per metre d'aiga a las flors. A çò que pareis qu'aquò lor fa ben. Mès la Marie, ela i met la podra, pas lo saquet, sens lo duèrbe. Paure Batista. Jo, soi pas plan agordit, mès enfin, es pas atal que lo vam far butar, lo guindolièr. D'alhurs, es pas pels arbres aquela podra, es per las flors. Qué ne penses, tu? Ben, je me demande. Jo me demandi qué devina aquel Batista. Es pas per me vantar, mès mèma jo. Mais qu'est-ce que tu as fait de ce sac? Eh? De cette poudre, qu'est-ce que tu en as fait? E ben, l'ai metuda sus l'estatgèra dins la remesa, amb de l'engrais. Eh bien, tu as bien fait. Bon, allez, je te laisse la tronçonneuse. Il faut que j'aille regonfler la remorque pour tout à l'heure. Pense à prendre la chaîne qui est dans la boîte. Eh, torna-lo servir, va pas partir sus una camba. Une goutte, une goutte. Mais, au fait, tu en as parlé à quelqu'un d'autre de cette poudre? Oh, nani. A part el Pepè aquí, sabes, mès el, l'engrais, aquò o coneis pas. C'est drôle, ça, quand même. Bon, c'est pas tout ça, mais j'y vais. Mais, au fait, tu me la montreras, cette poudre, parce que je me demande... Enfin, on verra. Allez, au revoir, papy. À tout à l'heure. Alors, mon petit Jantou, c'est la pause. Eh oui. Faut bien. C'est beau, des mains de travailleur. Ah bon? E de qual? Mais de vous, Jantou, votre main. Une main virile, solide. E amai enquèra n'ai una autra, eh? La parelha! Doas mans e pas brica de cap. Mès que si, que si. Oh. Et ses épaules, musclées. On vous a jamais dit, Jantou, que vous étiez le type d'homme qui plaît aux femmes ? Oh, que si, i a plan temps. Oh, tenez, Jantou, vous serez gentil, vous voulez pas m'aider à accrocher ma petite chaîne, là ? Si c'est que ça, faut bien se rendre service. E Jantou! Que n'èra vos pas, te cau pas far petar quicòm. Au fait, Jantou, vous qui connaissez bien la campagne, comment ça se fait que la Blanche ait changé de place ? E ben, ara qu'avè de lach, l'avèm sortida de dins l'estable, pardí. Ah, parce que elle était dans l'étable. E pardí, pardí. Allons, Jantou, faut pas me la faire, moi. La Blanche, elle était dans l'arbre. De qué? Dans l'arbre, oui, je l'ai encore vue hier après-midi. Aquò o pòdi pas creire. E m'auriái dit los bistornèls, disi pas. Mès la Blanca. Eh oui, mais elle n'y est plus. E ben, tant milhor, eh. Sabes per çò que lo vedèl per anar popar, lo pauròt. Òme, quina garça qu'es aquò? Mès qu'es aquò que i es passat pel cap? Et où elle est alors maintenant ? E paura, mas vos pòdi pas dire. Qui c'est qui l'a prise ? E me sona jo que quauqu'un l'agèsse atrapada, per çò que es nervosa, la garça. A mai, quand a un vedèl, e ben, tanplan truca, la puta. Ok, Jantou, vous êtes un petit cachotier. Vous savez où elle est, la Blanche, mais on vous a dit de ne rien dire, hein, c'est ça ? Attendez, Jantou, permettez-moi de vous offrir une cigarette. Merci. A qué sent aquò? Vous n'avez jamais goûté ? Ah, nani, jo fumi de gris, eh. Ont es que ne trobatz aquò? Je vous le dirai si vous êtes gentil avec moi. Et même, je pourrais être encore plus gentille avec vous si vous y mettez du vôtre. Ça vous dirait avec moi de... Ah, c'est pas pour me vanter, dans le fond, ça me dirait. Amai mai d'un còp. Oh, excusez-moi, papy, je vous avais oublié. Tenez, prenez-en. E plan merci, que i a plan temps qu'avèvi pas fumat. Vous allez voir, avec ça, vous allez flasher un max. Hein ? Qu'est-ce que t'en dis, le barjot ? C'est pas bon ? Si, si, ça a coma un gost. Puta de mosca, vai. Ai, un gost, un gost de... Tu vois que tu commences à aimer. Eh, Jantou, i a l'aiga que monta! Mès l'aiga monta, te disi! Cal montar sul garrabòt, viste! Venètz, Pepè! Ben, passatz aquí que aval i a de corrent! Balha-me la man, oh! Çaquelà tanti de peisses. Tenètz-vos, Pepè, que caldrà pas agressar lo garrabòt. E ara sèm tranquilles, l'aiga pòt montar. Tè, tè, Dieu, Dieu, un peigal. Eh, lo casquet! Lo casquet! Eh! Bogetz pas! Tenètz, frenatz! Vos vau cassar lo berret. Fai doçament! Doçament, doçament, doçament! Lo teni! Ah, merci. Oh, qu'es freja aquela aiga, Dieu! E avètz pas freg als pès, vos? Bon, ça suffit, vos conneries à vous deux. J'en ai rien à foutre de l'eau et de vos poissons. Elle est où, cette poudre ? Eh, atencion, ai sus lo cap. I a una bròca. Oh! Eh, l'avèm pecada, bèla. Urosament qu'ai fach lo regiment dins la marina. Ères dins la marina, tu? E òc, a Limòtges. La ferme ! On se calme, les guignols. Elle est où, cette poudre ? La poudre qui était dans le pommier ? Mais pas le pommier, le guindolier. Ah, l'engrais. Es ieu que l'ai tirat. Mais dis, où tu l'as mise ? Dis, où tu l'as mise, cette poudre ? Eh ben, sus l'estagèra, dans la remise, amb de l'engrais. Sur l'étagère, dans la remise, mise, mise. Oh, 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 oh. Eh, Santu, après, te vau far la musica. E pèrte. Oh. Un, deux, trois. C'est la Java bleue, la Java la plus belle, celle qui ensorcelle. Oh, le merdier ! J'aurais jamais dû leur filer un pétard à ces ploucs. Papy, eh, on y va. Allez. Un, deux, trois. Je suis le vagabond, le marchand de tracteurs qui vend des Ferguson à tous les agriculteurs. Je me casse, je les supporte plus. Que fasètz enguentat sus aquela taula? E l'autra aquí qu'a pitat las cauças. Mon Diu Nòstre Sénher, son engolifats. Sus la taula en caleçons. Ah, mès se va pas passar tard, aquò, la voi dire. Ah, en caleçons, a quina ora sabi ieu? Ah, allez, allez. Ei, un, deux, trois. En caleçons, jolies les filles de mon pays. Ah, que se lo Batista va sap, i va far calor, eh? Eh, me caldrà pagar mai perque vos fotèssi a l'espital, a mon Francesa, eh? Eh, Diu, Marie, as pas vist lo Santu? Non. Ah, rapèla-te que sèm plan montats dins aqueste ostal. E los autres dos, que talèu que l'esquina virada s'atrachon, ah, avèm fach un bon afar de los prendre. E tu, te pòs vantar d'aquela idèia. E la pus pas evinalha. Urosament que lo Victor es vengut per nos donar un còp de man. E es pas un fenhant, lo Victor. Aquelas bilhas de piul, las te remena qu'es un plaser. Eh, dis donc, la tienne, c'est pas bien de nous faire des farces. E que vòs, tu? Eh, ça va, joue pas les innocents. On est au courant. Et tu vas me dire où elle est, cette came. De qué? Que ditz? Je dis que vous nous avez pris pour des canes, là, tout autant que vous êtes. L'autre épouvantail, le Jantou, il nous raconte qu'il a mis la came avec les engrais dans la remise sur l'étagère. La cama? Eh, joue pas à celle qui pige rien, toi. Seulement voilà, elle est pas dans la cabane. Mès de qué parlas? Allez, eh, fais pas semblant, tu sais très bien ce que je veux dire. Jo? Ouais, toi, le plouc, là. Eh, tu l'as dit au téléphone, t'as un arbre à came, de la poudre, t'as même parlé de blanche. Alors, s'il te plaît, ne nous raconte pas de salade. Et écoute-moi bien. J'explique. Je sais, tu sais, nous savons que le Jantou a trouvé la planque de la drogue dans le cerisier. Mais pas le cerisier, le gandolier. Alors, comme il est con, ton Jantou, là, il a cru que c'était de l'engrais et il a mis la came avec les engrais dans la remise sur l'étagère. Alors, Alavetz, qué? Mais où l'avez-vous fourrée, cette poudre? Il nous la faut, et fissa! Eh, vise le Hollandais dans quel état il est. Il a besoin de se shooter, ça urge. Eh, t'as vu comme il est accro? De dròga, aicí, chas ieu, banda de voyous. Bon, ça commence à bien faire. Vous l'avez mise où, cette poudre? Mès ne sabi ren, jo, l'ai pas tocada, vòstra salopariá. Alors c'est toi la meuf. Mas es pas ieu. Fa una setmana que soi pas estada en la remisa. E qu'i a pro d'aquò, ieu telefonar a Sandra. Eh, on se calme. Ah, ça prendra le temps qu'il faudra, moi je vous garantis. Vous allez cracher le morceau, hein. Ferme la porte à clé. J'en peux plus. Je suis malade. Pat, là, il me sick. Calme, calme. Ils vont bien finir par causer. Et toi, là, le vioque, hein, t'as pas une idée sur la question? Tu l'as pas foutu dans ton café au lait, au moins? Eh, avètz pas onta de vos fotre d'un paure vièlh? Popolo, je vais crever. J'ai froid dedans. Tiens. Fume, ça ira mieux. Non, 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 non. Eh, faut le faire bouffer, faut le faire bouffer. Ah, Pat, trouve quelque chose à grailler, vite. E sabes tanlèu manjar lo gatò qu'a fach la pichona, apèi. Eh, tiens, Joan, bouffe ça, va, en attendant. Ça va te calmer 5 minutes, hein. Après, t'auras ta dose. Mange, mange. Polo, c'est dégueulasse, ça. De quoi ? Ça, c'est dégueulasse. Ah ! C'est vrai que c'est un drôle de goût, hein ? Mais qu'est-ce que t'as mis dedans ? Ben, rien. Enfin, des œufs, du lait, du beurre, de la farine. Ouais. C'est vrai que c'est pas terrible, hein. Ah, c'est franchement dégueulasse, ouais. E voilà. Aquò rai, amb aquela salopariá que prenes. Eh, je crois que ça me prend. Eh, t'es sûr que t'as pas mis... Se son totes empoisonats, c'est pas possible. E ben, ieu m'estoni pas ren que sián malauts. An de çò qu'an manjat. E urosament que lo vièlh perd pas lo nòrd enquèra. Qué vòls dire aquí? Ben, vòli dire que ieu, amai siá vièlh, dempuèi lo primièr jorn me'n mefisavi, ieu, d'aquestes las carns aquí. Avián pas l'aire tròp catoliques. Alavetz, asser, vegèri lo Janton que parlava tot sol. Alavetz, l'anguèri veire al Janton, e sabes cossí lo Janton, quand a quicòm que lo tracassa, aquò li fa venir la calfetièra. E me diguèt qu'aviá trobat un saquet de podra dins la cambra del guindolièr e que l'aviá mesa sus l'estagèra dins la remesa. Ah, s'es estat quèrre aquela podra? Ben, oui, perque aquò me pareissiá pas catolic, jo. Ben, on va crever alors. Fai atencion a çò que dises, tu. E que n'as fach d'aquela podra? E ben, coma èra de la mèma color, l'ai metuda dins la boèta de la farina, puèi. E tè. E agacha, i demòra encara tot aquò. E ben, vos amens sètz un rude. Ah, mais on va crever. E ben, vos pòdi pas dire, perque los especialistas de la dròga, ivos e pas jo. Ah, les salauds. Putain que je regrette pas leur avoir relooké le portrait à la mode Frankenstein. Allez, hop! Allez! A ginolhs, dins lo coin, aval! Allez, e viste! Allez, hop! E pus viste qu'aquò! Qu'est-ce que vous allez faire ? Cala-te, tu, va veiràs! A ginolhs! Marie, estaca-los! Eh, déconnez pas, on va pas. Eh, tiens, Victor. Balha-me la clau, tu, viste. I a qualqu'un? Atenètz cossí. Et vous enfermez dedans maintenant, tous les jours. Bon, j'ai ramené l'armoire. Mais à quoi tu joues, Baptiste ? Ah, as pas paur, Victor, es pas per tu. Agacha. Mais qu'est-ce qu'ils font là ? Elis, son en tren de reflechir. Eh, figura-te qu'aqueles trantalhas avián metut de dròga dins tot l'ostal. Te rendes compte d'un afar? Tu sais, Baptiste, je vais te dire quelque chose. Écoute-moi, je ne suis pas surpris outre mesure, rien qu'à voir la tronche de ces trois guignols, on peut se douter qu'ils ne sont pas nets. Franchement, Baptiste, je ne comprends pas comment tu as pu embaucher ces trois zigotos, quand même. Oui. Es a causa del vent que nos aviá fotut totis aqueles piuls per tèrra. Mais dites-moi, qu'est-ce qu'ils font, ces deux ? Vous avez vu l'état qu'ils ont ? Ben, es a causa de la farina. La farina. E ò, va t'explicaré. Eh, jo, pel moment, nos rendrà servici, s'anava caçar los gendarmas. E s'il le faut. E ben, veni de veire la dama de l'assurança que venguèt a la pradèla, veiem, a çò que pareis t'anam tocar. E ben, enfin una bona novèla. T'ai atrapat una secada, jo. Tira pas, Batista, tira pas! Baissa los braces, enchaurit, es pas per tu, es pels autres bricoleurs aquí. Ah, e que fan aquí, prègo Diu? Je réfléchis à ce que tu m'as demandé tout à l'heure. Et je pense que ça serait une mauvaise idée que d'aller chercher les gendarmes. Ah, e que ne vòls far? Écoute, Baptiste, si on va chercher les gendarmes, ils vont venir et emmener ces trois monos. Jusque-là, tout paraît normal. C'est seulement après que les choses se compliquent. Les gendarmes vont mener une enquête. Ils vont fouiller partout. Et s'ils en trouvent de la drogue, il y en a encore de planqués par là. Tu vois le topo ? De toute façon, pour le moment, ils sont tranquilles et muets comme des carpes. Alors tu as tout le temps de réfléchir à mon idée. Dieu, Victor, te vòli dire, ton utís aquí, e te pòdi dire qu'es una polida salopariá. Quin utís? E ben, aquò aquí, i a pas moien de copar un barròt de piul amb d'aquò. Lo Victor me disiá, te'n pòs servir los dets dins lo nas. E, ah bon? Me talha pas brica, aquò. Ah, o per petar, peta, eh. Un còp de ficèla, rum, mès per la lenha, res! C'est pas possible, ça. Elle marche d'enfer, cette machine. Mais tu n'as pas mis la chaîne. Pourquoi tu n'as pas mis la chaîne ? Pour que ça marche, il faut mettre la chaîne, bon sang de bonsoir. Je te l'avais dit. Ah bon, la cadena? Mès jo cresiái qu'èra per l'estacar, per la portar. Jo, sabes, totas aquelas mecanicas modèrnas. Ah, es pas grave, va, tant pis. E s'aviá talhat la massina, seriá plan estat capable de copar lo crambo enquèra. Bon, que l'es fadàs, vai. Es plan totjorn lo mème. Bon, diu, Victor, cal decidar quicòm per aqueles aquí. Pense à ce que je t'ai dit tout à l'heure. Tu sais, ces trois zigotos, et puis, tu sais, ces gendarmes, certes, ils ne t'ont pas fait beaucoup de travail. Ils ne t'ont pas fait beaucoup de misère. De toute façon, ils sont plus bêtes que méchants. Alors, s'ils veulent crever avec leur drogue, eh bien, c'est leur problème. Cresi qu'ai rason. Vam anar mudar aquò e que foton lo camp al diable. Eh, d'emmerdaments, n'i a pro sufisent del vent. Ah, lo vent? Ah, oh! Mès bufava, bufava, jo. Jo èri sortit per anar. Santon, me vai daissar dire que t'ai pissat sus las sandalas. Allez! Fotètz-me lo camp, que vos torni pas veire dins la contrada. Allez, viste, defòra! Allez! Allez! E tenètz, vòstra podra n'avètz qu'a la prendre. Ne volèm pas d'aquò. Allez, defòra! E avètz qu'a prendre l'autra podra tanben. E aquela podra? Mès quina podra? Mas l'aurè tot balhat. E ben la podra de campeta, país. Merci beaucoup. Ainsi s'achève nos soirées de mars. Alors peut-être à l'an prochain. Voilà.